Tu veux que je te dise, toi? Tu me plais. Comment tu t'appelles? Mowgli. Et il va immédiatement aller au village des hommes. Comment au village des hommes? Ils vont le gâcher. Ils vont faire de lui un homme. Oh, Baloo, je veux rester ici avec toi. Ouais, tu parles que tu restes. Oh, et de quelle façon crois-tu qu'il arrivera à survivre? De quelle façon il va survivre? Qu'est-ce que ça veut dire? De quelle façon je... Il est avec moi, n'est-ce pas? Et je vais lui apprendre tout ce que je sais. Eh bien, oh, ça sera vite fait. Écoute. Écoute ce que je vais te dire, mon petit bonhomme. Tout ce que tu as à savoir, c'est que... Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Il faut se satisfaire du nécessaire. Un peu d'eau fraîche et de verdure que nous prodigue la nature. Quelques rayons de miel et de soleil. Je dors d'ordinaire sous les frondaisons. Et toute la jungle et ma maison. Toutes les abeilles de la forêt butinent pour moi dans les bosquets. Et quand je retourne un gros caillou, je sais trouver des fourmis dessous. Essaye, c'est bon, c'est doux. Tu manges des fourmis? Ah, tu peux me croire, tu verras, c'est fameux, ça vous chatouille, hein? Mowgli, attention! Il en faut vraiment peu, très peu, pour être heureux. Mais oui! Pour être heureux. Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Chassez de votre esprit tous vos soucis. Prenez la vie du bon côté, riez, sautez, dansez, chantez, et vous serez un ours très bien léché. Cueillir une banane, oui, ça se fait sans astuce. Mais c'est tout un drame si c'est un cactus. Si vous chipez des fruits sans épines, ce n'est pas la peine de faire attention. Mais si le fruit de vos rapines est tout plein d'épines, c'est beaucoup moins bon. Alors petit, as-tu compris? Oui, merci Baloo. Oh, c'est pas vrai. Jamais j'ai entendu de telles stupidités. Alors viens toi, et en cadence. Oh. Hein, il en faut vraiment peu, très peu pour être heureux. Pour être heureux? Pour être heureux. Mais si tu profitais de ce que tu es là-haut pour me gratter un peu l'épaule droite, hein? Gratte, oh, un poil plus bas, oui, c'est ça, c'est ça. Oh, oh, que c'est bon, Mowgli. Oh, que c'est bon. On va se servir d'un arbre et un gros, ça me démange trop. Ce que t'es drôle, Baloo. Ah, c'est ça. Ah oui. Ah, ah, ça fait du bien. Ah. Encore un peu. Hop. Hey. Hey. Oh mon Dieu, ce que c'est bon de vivre. Essaie, et détends-toi. Oui, rafraîchis-toi. Mets-toi à l'aise, viens sur mon ventre. Et laisse-moi te dire une chose, petit frère. Si tu travailles comme cette abeille, tu te rendras malade. Ne gâche pas ton temps pour l'impossible. Et si tu peux le trouver, alors tant mieux pour toi. Et tu verras que tout est résolu lorsque l'on se passe des choses superflues. Alors tu ne t'en fais plus. Il en faut vraiment peu, très peu pour être heureux. Ah, ah, j'abandonne. Espérons que ça va durer. Mowgli, si tu chantais avec moi. Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Chassez de votre esprit tous vos soucis. Youpi, prenez la vie du bon côté. Riez, sautez, dansez, chantez. Et vous serez un ours très bien léché. Ouais. Et vous serez un ours très bien léché. Il te faut peut-être une autre méthode. Répète après moi. Hakuna Matata. Quoi? Hakuna Matata. Ça veut dire pas de soucis. Hakuna Matata. Mais quelle phrase magnifique. Hakuna Matata. Quel chant fantastique.
musique. Ces mots signifient que tu vivras ta vie sans aucun souci. Philosophie. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Ben oui, c'est notre vieux credo. C'est quoi un credo? C'est Pumba, le vieux credo. C'est fastoche. Ces deux mots régleront tous tes problèmes. C'est vrai. Tiens, Pumba, par exemple. Eh bien, ce très jeune facochère. J'étais jeune facochère. Belle organe. Merci. Un jour, quelle horreur, y compris que son odeur, au lieu de sentir la fleur, soulevait les cœurs. Mais y a dans tout cochon un poète qui sommeille. Quel martyr, quand personne ne peut plus vous sentir. Disgrâce infâme, qui inonde mon âme. Je déclenche une tempête à chaque fois que je... Non, Pumba, pas devant les enfants. Oh, pardon. Hakuna Matata. Mais quelle phrase magnifique. Hakuna Matata. Quels enfants fantastiques. Ces mots signifient que tu vivras ta vie. Ouais, chance petit. Sans aucun souci. Philosophie. Hakuna Matata. Bienvenue dans notre humble chez nous. Vous vivez ici? Ça dépend des jours. Ouais, il faut laisser les fesses faire. C'est merveilleux. J'ai un petit creux. Et moi alors, je pourrais avaler un éléphant. On a épuisé le stock d'éléphants. Y'a de l'antilope? Non, non. De l'hippo? Non. Écoute, petit, si tu vis avec nous, il va falloir t'adapter. Eh, le coin n'est pas mal pour une bonne potée de larve. Ah, qu'est-ce que c'est? Une larve bien grasse. Oh, quelle horreur. C'est délicieux, on dirait du veau. Un peu gluant, mais appétissant. Elles sont comme je les aime. Moelleuses, bien fraîches, bien craquantes. Tu finiras par t'habituer. Je vais te dire, petit, c'est ça la vraie vie. Pas de loi, pas de responsabilité. C'est bien crémeuse. Et le mieux de tout, pas de soucis. Qu'est-ce que t'en dis? Eh ben, Hakuna Matata. Un peu gluant, mais appétissant. Ben voilà. Ces mots signifient que tu vivras ta vie. Hakuna Matata. Hakuna Matata. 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 Tu veux que je te dise, toi? Tu me plais. Comment tu t'appelles? Mowgli. Et il va immédiatement aller au village des hommes. Comment au village des hommes? Ils vont le gracher. Ils vont faire de lui un homme. Oh, Balou, je veux rester ici avec toi. Ouais, tu parles que tu restes. Oh, et de quelle façon crois-tu qu'il arrivera à survivre? De quelle façon il va survivre? Qu'est-ce que ça veut dire, de quelle façon? Il est avec moi, n'est-ce pas? Et je vais lui apprendre tout ce que je sais. Eh bien, oh, ça sera vite fait. Écoute. Écoute ce que je vais te dire, mon petit bonhomme. Tout ce que tu as à savoir, c'est que... Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Il faut se satisfaire du nécessaire. Un peu d'eau fraîche et de verdure que nous prodigue la nature. Quelques rayons de miel et de soleil. Je dors d'ordinaire sous les frondaisons. Et toute la jungle est ma maison. Toutes les abeilles de la forêt butinent pour moi dans les bosquets.
Et quand je retourne un gros caillou, je sais trouver des fourmis dessous. Essaye, c'est bon, c'est doux. Tu manges des fourmis? Ah, tu peux me croire. Tu verras, c'est fameux, ça vous chatouille, hein? Mowgli, attention! Il en faut vraiment peu, très peu, pour être heureux. Mais oui! Pour être heureux, il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Chassez de votre esprit tous vos soucis. Prenez la vie du bon côté, riez, sautez, dansez, chantez, et vous serez un ours très bien léché. Cueillir une banane, oui, ça se fait sans astuce. Mais c'est tout un drame si c'est un cactus. Si vous chipez des fruits sans épines, ce n'est pas la peine de faire attention. Mais si le fruit de vos rapines est tout plein d'épines, c'est beaucoup moins bon. Alors petit, as-tu compris? Oui, merci Balou. Oh, c'est pas vrai. Jamais j'ai entendu de telles stupidités. Alors viens toi, et en cadence. Oh. Hein, il en faut vraiment peu, très peu pour être heureux. Pour être heureux? Pour être heureux. Mais si tu profitais de ce que tu es là-haut pour me gratter un peu l'épaule droite, hein? Gratte, oh, un poil plus bas, oui, c'est ça, c'est ça. Oh, oh, que c'est bon, Mowgli. Oh, que c'est bon. On va se servir d'un arbre et un gros, ça me démange trop. Ce que t'es drôle, Balou. Ah, c'est juste... Ah oui. Ah, ah ça fait du bien. Ah, ah encore. Encore un peu. Hop. Hey. Hey. Oh mon Dieu, ce que c'est bon de vivre. Essaie, et détends-toi. Oui, rafraîchis-toi. Mets-toi à l'aise, viens sur mon ventre. Et laisse-moi te dire une chose, petit frère. Si tu travailles comme cette abeille, tu te rendras malade. Ne gâche pas ton temps pour l'impossible. Et si tu peux le trouver, alors tant mieux pour toi. Et tu verras que tout est résolu lorsque l'on se passe des choses superflues. Alors tu ne t'en fais plus. Il en faut vraiment peu, très peu pour être heureux. Ah, ah j'abandonne. Espérons que ça va durer. Mowgli, si tu chantais avec moi. Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Chassez de votre esprit tous vos soucis. Youpi, prenez la vie du bon côté. Riez, sautez, dansez, chantez. Et vous serez un ours très bien léché. Ouais. Et vous serez un ours très bien léché. Youpi. Tu veux que je te dise, toi? S'il te plaît. Comment tu t'appelles? Mowgli. Et il va immédiatement aller au village des hommes. Comment au village des hommes? Ils vont le gâcher. Ils vont faire de lui un homme. Oh, Balou, je veux rester ici avec toi. Ouais, tu parles que tu restes. Oh, et de quelle façon crois-tu qu'il arrivera à survivre? De quelle façon il va survivre? Qu'est-ce que ça veut dire? De quelle façon je... Il est avec moi, n'est-ce pas? Et je vais lui apprendre tout ce que je sais. Eh bien, oh, ça sera vite fait. Écoute, écoute ce que je vais te dire, mon petit bonhomme. Tout ce que tu as à savoir, c'est que... Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Il faut se satisfaire du nécessaire. Un peu d'eau fraîche et de verdure que nous prodigue la nature. Quelques rayons de miel et de soleil. Je dors d'ordinaire sous les frondaisons. Et toute la jungle et ma maison. Toutes les abeilles de la forêt butinent pour moi dans les bosquets. Et quand je retourne un gros caillou, je sais trouver des fourmis dessous. Essaye, c'est bon, c'est doux. Tu manges des fourmis? Ah, tu peux me croire. Tu verras, c'est fameux, ça vous chatouille, hein? Mowgli, attention! Il en faut vraiment peu, très peu, pour être heureux. Mais oui! Pour être heureux.
Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Chassez de votre esprit tous vos soucis. Prenez la vie du bon côté, riez, sautez, dansez, chantez, et vous serez un ours très bien léché. Cueillir une banane, oui, ça se fait sans astuce. Mais c'est tout un drame si c'est un cactus. Si vous chipez des fruits sans épines, ce n'est pas la peine de faire attention. Mais si le fruit de vos rapines est tout plein d'épines, c'est beaucoup moins bon. Alors petit, as-tu compris? Oui, merci Balou. Oh, c'est pas vrai. Jamais j'ai entendu de telles stupidités. Allons, viens toi, et en cadence. Oh. Hein, il en faut vraiment peu, très peu pour être heureux. Pour être heureux? Pour être heureux. Mais si tu profitais de ce que tu es là-haut pour me gratter un peu l'épaule droite, hein? Gratte, oh, un poil plus bas, oui, c'est ça, c'est ça. Oh, oh, que c'est bon, Mowgli. Oh, que c'est bon. On va se servir d'un arbre et un gros, ça me démange trop. Ce que t'es drôle, Balou. Ah, ah oui. Ah, ah, ça fait du bien. Ah. Encore un peu. Hop. Oh mon Dieu, ce que c'est bon de vivre. Essaie, mais détends-toi. Oui, rafraîchis-toi. Mets-toi à l'aise. Viens sur mon ventre. Et laisse-moi te dire une chose, petit frère. Si tu travailles comme cette abeille, tu te rendras malade. Ne gâche pas ton temps pour l'impossible. Et si tu peux le trouver, alors tant mieux pour toi. Et tu verras que tout est résolu lorsque l'on se passe des choses superflues. Alors tu ne t'en fais plus. Il en faut vraiment peu, très peu pour être heureux. Ah, ah, j'abandonne. Espérons que ça va durer. Mowgli, si tu chantais avec moi. Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Chassez de votre esprit tous vos soucis. Youpi, prenez la vie du bon côté, riez, sautez, dansez, chantez, et vous serez un ours très bien léché. Ouais, et vous serez un ours très bien léché. Youpi. Tu veux que je te dise, toi? Tu me plais. Comment tu t'appelles? Mowgli. Et il va immédiatement aller au village des hommes. Comment au village des hommes? Ils vont le gâcher. Ils vont faire de lui un homme. Oh, Balou, je veux rester ici avec toi. Ouais, tu parles que tu restes. Oh, et de quelle façon crois-tu qu'il arrivera à survivre? De quelle façon il va survivre? Qu'est-ce que ça veut dire, de quelle façon? Il est avec moi, n'est-ce pas? Et je vais lui apprendre tout ce que je sais. Eh bien... Oh, ça sera vite fait. Écoute. Écoute ce que je vais te dire, mon petit bonhomme. Tout ce que tu as à savoir, c'est que... Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Il faut se satisfaire du nécessaire. Un peu d'eau fraîche et de verdure que nous prodigue la nature. Quelques rayons de miel et de soleil. Je dors d'ordinaire sous les frondaisons. Et toute la jungle et ma maison. Toutes les abeilles de la forêt butinent pour moi dans les bosquets. Et quand je retourne un gros caillou, je sais trouver des fourmis dessous. Essaye, c'est bon, c'est doux. Tu manges des fourmis? Ah, tu peux me croire. Tu verras, c'est fameux, ça vous chatouille, hein? Mowgli, attention! Il en faut vraiment peu, très peu, pour être heureux. Mais oui! Pour être heureux.